Hjarta og sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá Hæli. Já, sportþáttir með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi 24. mars núna og ég núna komið á línuna hann Jón Björn Ólafsson hjá Íþróttasambandi fatlara og ritstjóri Karman.is Gott að blessa á sællæði ekki? Heið og sællinur Hvernig hefur það? Alveg ljómandi gott bara Þú varst að koma úr hörku hérna ferðalegi og fara úr Rússlandi? Já, þetta var ekki stutt maður Nei, og þarna voru sjálfur vetraolimpíuleikar fatlara? Já, hérna metraolimpíumóti maður, þetta var eitthvað annað gestur, ég get sagt þér það Já ha, En hérna við vorum með tvo keppendur þarna og já, maður svona kannski byrjaði á að drekka í sig svona aðstöðuna sem var í bóðið þarna Þetta var svona eitthvað svona nokkuð fjarðið sem maður hefur séð bara hérna heima sko Já Allt einhvern veginn svona Já, svolítið stærra og meir en maður á að venjast En við vorum bara ljómandi sátt með hérna framistuður okkar fólks Þetta í þriðja sinn sem Ísland tekur sátt á vetrarolympíumóti fatlara Þannig að við gerum okkur alveg fyllilega grein fyrir því að svona kannski kröfur árangur á meðal fremstu þjóða eru Já, svona, þar eru eins og bara við sjálfinna nýþróttunum svona nokkuð skammt að við komin en þetta allt á réttri leið og þetta voru mjög öflugi fulltrúar hjá okkur þau Erna og Jóhann Já. Og þessi flokkur sem þau keppa í sem sagt sitjandi flokkur hreyfihamlara þau keppa í skíðastólum nú veit ég ekki hvort þú hafir kynntir þess að græður eitthvað en þetta verður svona Já, þessi flokku sérstaklega er að sækja í því veðrið í skíða í þóttum fatlara og svona minnir óneitanlega á svona hjólastóla kappaksturinn í frjálsum að það er grein sem við ykkur alltaf gríðarlega mikla athygli. En já, vonaði að þessar skíðakeppnir í stólum verði það sem bara nú svona einn af stóru póstunum á vetrarolympíumóti fatlara. Já. En hvernig er svona, já það náttúrulega ekki alltaf aðstæður fyrir Íslendingarna náttúrulega að æfa yfir allan tíman, allan veturinn? Nei, og hérna enda hafa... Er kaldanlegt að hljómar á Íslandi? Já, enda hafa Erna og Jóhann verið að sækja sínar æfingar í gegnum alveg einstakt samstarf sem við eigum við Vinterparki í Colorado sem þetta í Denver í Bandaríkjunum Já Það er vetrar íþrótta miðstu sem það til í fatla með hann sem er svolítið svona komplett staður bæði fyrir endurhæfingu fatlara miðskíða yfkun sem og afrek sjálfum Já Og þetta er hérna svona Já, þetta vinna sem framkvæmdastjóri Special Olympics hjá okkur á Íslandi hefur hún Anna Karolína hefur leitt í gegnum ári og það er í raun og það var athyglisvert að vera komin þarna inn því að þetta er nú soldið mekka í bransanum, verðum maður að segja sko eftir sem maður kynist þessu betur og betur og við teldum fram tveimur þjálfurum þess að aðalþjálfurinn í Sochi sem eru bandarískis aðstofarþjálfurinn voru íslenskir þegar það eru Finnbóðsson og Lilja Guðmundsdóttir en Kurt Smith og Star Lane sem voru aðalþjálfurinnur okkar út í Sochi þau koma einmitt úr þessum ranni Vinterpark og hafa verið að þjálfa þar marga fremstu skíðu og íþróttamönnum heims úr rauðum fallara og Það er mjög sterka skýði í þrjótt að menn úr röðum ófallara. Já. Þetta er alveg ótrúlegu samt sko, já, ótrúlegu íþróttafólk að fylgjast með þessu eins og þegar maður fylgdist með þessu í beinni, þarna voru til dæmis blindir að skýða niður bara hraðar um að sjálfu gerir. Já. Það gefur hérna orðinu traust nýja merkingu ekki satt. Jú.
en í flokki sjónskertar og blinda þá, þá keppa þeir sem sagt með leiðsögumann eða gæt á undan sér mm-hmm. og það náttúrulega svolítið kunst fyrir, fyrir leiðbeinandan að halda réttri fjarlægð og, og mikil samskipti og svo sér maður þá flegi ferð sko að þessi gætar það góði skíðamenn þeir geta verið að flegi ferð að vesennast í brekkun og svo að þeir líta aftur fyrir sér líka sko Já það svolítið kæsni mm-hmm. það var margt andilið sem að sá þarna og og það var virkilega gaman að fylgjast með til dæmis framgangi í Úkraínumanna og tala nú sérstaklega í þessi skíðagöngunni mm-hmm. að hérna þeim gekk vel á mótinu þeir hafa verið að sækja í sig veðrið en það var svona já, og nú svona hálfpartin margir sem einhvern veginn heldur með þeim þarna út í Rússlandi sko, sökum stöðu mála á einum pólitíska vettvangi mm-hmm. en það var alveg einstætt að fylgjast með hvernig alls í Ólympíuræðin fallar sem og, og framkvæmdanum bleikana í, í Rússlandi og aðildarlöndin sem tóku þátt á mótinu voru virkilega einbeita sér að því að taka þátt í íþróttakeppni og þeir voru staðraðan í því að hérna láta ekki svona pólitíska stöðu svona, já, ræna þessu þessum einstaka viðburði í þeirra lífi Nei, nákvæmlega og hérna, og ég var mjög ánægð með svona nálgun allra sem koma að mótinu hvað það varðar, sem þetta íþróttamann á þjálfara, undirbúningsaðalega og fleira, hvað hérna virkilega lögðu á sig við að, við að halda gott mót við þessar aðstæður, en það ég mun hafa innan við 500 kilometrar í þetta heita svæði Já, á Sochi og vissulega var maður oft með, með hugan við þetta, en hérna, það var svona þægilega að geta sett þetta fyrir aftan sig og vera frekar að fókusa á sportið kannski mm-hmm. ekki margt annað í stöðunni Nei, nákvæmlega En þessi fulltrú okkar Egló og Jóhann þau eru væntalega stefna því að taka aftur þáttið eða það ekki? Já, sem sagt Erna og Jóhann Egló var svo sem kom ekki Já, afsaki, já ég meina Já, afsaki, ég bara mismælt með þetta Já Hvað segir þau? Erna og Jóhann þau taka hérna þau ætla væntalega að halda áfram eða það ekki að keppa á fullu í þessu Já Ég ætla bara rétt að vona það, nú eru allir bara einhvernig svona nýlendur og hvað segir maður, bara að ná úr sér ferðariðinni, þetta var mikið langt og strand ferðalag og mikið úthald að búa í svona nái, lítið hlópur í hvað hálfa mánuð, mm-hmm. en ég held að það sjáu, þau sjáu það bæði og fleiri að svona aðgengi sem þau hafa að dekkingu og þjónust í þessu gera sérstaklega með samstarfinu við Vinterpark í Bandaríkjunum að það einstakt mm-hmm. og svo náttúrulega bara búið að ganga óbúslega velgerstur að fá iðkendur til að sækja eins og vetra íþróttanámskeið fatlaðra sem IF hefur staðið fyrir síðustu ár Mm-hmm. Vetra íþróttanefndin okkar á mikið svo úrskili fyrir það það þarf alla orðið að auglýsa það því að það er þett setið hvert pláss Já Og náttúrulega ánægilegt að geta vonandi bara bætt við í framtíðinni og hérna alltaf gaman að hérna koma norður og halda þessi verkefni þar en það uppbyggingin á svæðinu fyrir norðan það eru fórundin vett að fylgist með henni Það er það Svona, það væri óskandi að hérna, auðvitað aðbúnaðar íslenskara skíðamanna væri betri hér heima fyrir en þetta jú allt aðstæðan háðingum til veðri sko mm-hmm. En hvernig var veðrið samt að núti hjá ykkur? Miklu betri en hérna Já Jó, það var eiginlega bara rjóma að blíða flest allar dagana mm-hmm. En þetta í mikill í hæð Olympiumótstorpið sem við bjögum í, það var í 900 metra hæð Já Og skíðasvæði náði upp í 2500 metra þannig að það var svo sem aldrei vöntun og snjó en svo rettum það bæði Erna og Jóhann að eins og snjórin og aðstæðnar þarna voru sko að það var svona líkara því sem við þekkja hérna heima mm-hmm. hann var náttúrulega svolítið blautur og þegar að þristi það þó hérna svona, var þetta svolítið knast og hættulegt það svona öðru sem þau að venja
í þessu skíðafæri sem þú kannski vanist í, í Bandaríkjunum. Já. En það var sama hvar maður kom þarna í fjallshlíðunum, þar voru alltaf snjóbyxur til takk, sko. Já. Þannig að eins og gula sem hérna, var bara að sína sig svolítið myndarlega á mörgöflum, ef hún gerði ómikla árósa, þá var bara spruta. Mhm, okkur. Búið til snjór, ekki vandamáli. En það var, svo var náttúrulega... Sko, ég man ekki hversu mörg hundru milljara, ég ekki þúsundi, þeir settu í þess að framkvæmdu leikana, sko. Þetta hefur kostað sitt? Já, já, svæðin er svo, þetta er einhvern veginn svo hrópandi andstæðar, þarna, því að eins og, já, strandtorti, það var, hérna, það var bara Benidorm feelingur þar, sko. Mm-hmm. Bara niður yfir strönd Svartahafsins og svo þurftur að haka í 60 km þá veistu bara komin upp í fjöll og 2500 metra hæð og snjór mm-hmm. og stafna með Benidorm og Aspen í 60 km fjöllag hvert frá öðru Já Hansi tröflu tilvera hans manni En nú þið þekki framöndan hjá okkur Já, eftir tvær vikur þá var Íslandsmótið þekki sundi Það við erum með sund og frjálsar hérna 57. apríl Helgin eftir það erum við sem sagt nýslagsmóti í boccia liftingum og bortennis fyrir norðan. Og við erum að keyra það með hérna Akri, eina okkar elsta félagi sem að fagna 40 ára afmáli sína þessu ári. Já. Og þannig að við fórum við hluta af íslagsmótinu norður og heimamenn í Akri og Lions klubnum Hæng verða svolítið svona í forgrunni við framkvæmdina á því móti. Mhm. Jú, við svo sem það finnst það alveg að það verður vissulega að má ekki einskorða bara móta hald við suðvesturhorni og það verður virkilega spennandi að fara með þessum mótsleita norður mm. Svo var það ekki verið að slá Íslandsmetum helgina svo ég í sundi og síðun ykkar Jú, og hérna hún svona já, hún Anita Hrafnsdóttir, hún búin að vera að sækja í sig veðri hún hérna Já, var fyrir miklu vonbrigðum síðastliðið sumar. Hún rétt misti að því að geta tekið þátt á heimsmeistaramótinu í Kanada mm. og hefur bara verið að breyðja á sér endajakslana síðan þá og taka á því í lauginni og náði núna að bæta Íslandsmeti í 800 metra skriðsundi. Mm. Og það er, hérna, þetta er svona, já, það er flokk samkeppni í þessum flokki hjá okkur, sem sagt flokki þroskahamlara. Já. Hún og Kolbrún eru nú svona okkar fremstu sundmenn og maður hérna svona, býsti því að þær muni gera virkilega mikið fylgall til þess að vinna sér inn sæti í Rio 2016 en þar á undan þá EM í sumar og HM sumari 2015 en það nóg að taka árin hérna, að vera farið í hérna samba partí í Brasilíu Já, nokkulega Jón Björn, ég ætla að leifa þér að sitja hjá í körfuboltanum þessu sinni en ég ætla að fá að heyri þér í næsta þætti Já, það ekki bara. Jú, það Ágúst Björgvinsson sem ætlar að fjalla körfubolta núna, þjálfari Vals. Já, þá nú vissar að stíga til hlið. Við erum að fara að tala með einhverja hérna sem hafa virkilega vita á þessu. Já, það ekki? Jú. Já. En eitthvað svona í lokin? Já, bara takk fyrir góðan þátt, meistari. Það var nú ekki annað sagt. Já. Það virkilega gaman að fylgjast með, hérna, spórstættinu mjög þér. Og hérna, haltu bara áfram, bættu í og trúðu mér, ég mun hlusta. Já, bestu þakki fyrir það, Jón Björn Ólafsson hjá Íþróttasambandi Fatlar og já, Karvan.is fylgir að sjálfsög úrslitakeppnin eftir þakki. Jú, við látum okkur aldrei að vanta og reynum að þvælast eitthvað hinum alvöru miðlónu. Það rétt, bestu þakkir. Og vinur. Blessaður. Æ. Já, það ekki langt hlustu góður, við ætlum að heyra hér í Ágústi Björgvinssyni, þjálfara Vals í körfubolta hérna eftir smástund og svo ætlum við að fara að fjalla ísokki eftir það, þannig að farið ekki langt hlustu góður Svo aldrei vita nema að við tróðum hérna upp úr ætlum við smá hestamönsku, fjör Þú ert að hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld með gesti frá hæli